Osafian wurriẹ mi la. A i ghi rhulẹ fe, nẹkpẹnẹkpẹ ne ọ na si rrie uwa. A gha rhulẹ sa mẹ o, a ghi digiẹn gba dẹn. A i ghi rhulẹ fe, nẹkpẹnẹkpẹ ne ọ na si rrie uwa. Ehọ ne mwẹ o, ma miẹn ekhunmwu afian ẹba. A i ghi rhulẹ fe, nẹkpẹnẹkpẹ ne ọ na si rrie uwa. Aguan ghi họn o, okiekie ya rẹ emwi na ya kọn. A i ghi rhulẹ fe, nẹkpẹnẹkpẹ ne ọ na si rrie uwa. Ah, thank God you dey come with that. Vbọ sunu vbe owu nọ? Yeah, we dey go go. I boyfriend we. What boyfriend? God forbid. What boyfriend? Ogie ni a rrie wẹ. Imẹ no boyfriend we. Iye girlfriend wẹ. Sorry. Vbọ sunu? I ma hama wẹ ne u gba ya hama wẹ ne u do gbe do a gualọ. Sorry, la, we dey go boyfriend we. U ma hu mwẹ emwi rhọkpa. Wa guọ mwẹ ne egbe wa balọ mwẹ. Vbọ sunu na? I khama wẹ nẹ, I ma yo ni ya miẹn wẹ. Egbe igho ni gualọ, u mwẹ igho, u mwẹ enu ye, u mwẹ ọkpa, u dẹdẹbẹ, u rọrọ igari, then u wẹ ne I ya wẹ ru. La khian vbe odọ. Ẹ ghẹ na, I wa ghẹ na. I wa ghẹ na. Ikhuo ni ma ghẹ na. Iran ya single mother, I wa ghẹ na. Ẹ ghẹ na, ẹ ghẹ na, ẹ ghẹ na, ya kpa o. Ghẹ ne I wa tama wẹ, ke ẹdẹ mẹ na kpa, ẹ rhie owu ima. Wẹ obọ wa ni. Wẹ vbe erha mwẹ ya bọ. Atọrriọkpa nọ o, ẹ ọ ma sa fian wẹ mi la. A i ghi rhulẹ fe, nẹkpẹnẹkpẹ ne ọ na. My sister. Wa vbe ji igho mẹ, wa vbe ji igho mẹ. Ẹ ba wẹ, na mẹ na nọ wẹ. I love you. Package ije. Package ije. Ọmọ wa la rọ ya kpa rhie 5000. Wẹ sẹ. Wa i je yi. Becky, wẹ rhie ne imẹ. Ẹ mẹ ma nọ rre nọ ma. Okay, go give ma. Ọ wẹ ya rhie, mẹ na miẹn igho rọ ẹkpo. Imẹ ẹ worry. Money dey na, you no know. Thank you. My bestie is loaded. Vbe deba ẹre na wa miẹn Eisi. Ọ miẹn Eisi ye. Eisi. Eto wa sẹ egbe a ni. Mama sẹ egbe a eba. Mẹ si a nẹ, iran ma si mẹ. O mẹ nọ, orhiọn wẹ yere evba. Ẹ o, orhiọn sẹ vbe ghi rre evba. Iyọnrẹn, wa ma rẹn. Orhiọn ghi rre evba ni. Ekene orhiọn wa ye wa de fa. Ẹ o, mudia ne imẹ nọ wẹ ọta. Vbọzẹ ne uwẹ ne ma ru ne uwẹ wẹ egbe acceptable? Wa gu lẹ nẹ. I? A lẹ nẹ emwi ne ọ gbọ. A lẹ nẹ poverty. Poverty dey come on. Wẹ u ba ni o. U ma ka ghẹ vbe ẹgo na ya kue yọ. Ẹ o, te wọ ma. A mi ọre, ọre. Ọ change, ọre, change, ọre. A ru wẹ. Ẹ wẹ ya re ba. No dey give her bad advice. But it ain't love a boy any sha, but. No give her bad advice. Igho ma rre vbene. Ẹ ma gbọdọ kẹkẹrẹ kẹkẹrẹ. Ẹ ma give her bad advice. Igho ma rre, ya khian wẹ to ẹmwẹ igho rhie mẹ. Ije, one slippers. Ọmọ mẹ slippers mẹ da ya jẹ na. A vbe rhie obọ yọ. Ah, wẹ gogo lẹ, ọ da ẹnu ni wurọ. Ọ gha ghẹ isi, mẹ wa gbẹdẹ bata la yo wẹ. Ya na miẹn, wọ na rre, wọ na sọ obọ. A rẹ otọ. Ma o. Ẹ wa vbe da vbe ọgbẹ so, I wa miẹn oye tu. Abeg, give me update, wẹ winna isi. Mẹ te mọ ẹria. Iwinna isi, ẹ ma te mu mwẹ, a wa ni yọn, ẹ dẹrọ ni ọ wa rria lua. Ya. Igba ashawo kue wẹ wẹ. Ẹ o, a ma get sue, my sister. Ah, la o. Ila jẹ ni a pay. Ẹ dẹ mọ de vbe ma na ya pay a. A vbe ma pay, a vbe ma pay. A ni na 100K. Nẹkpẹnẹkpẹ ne ọ na si rrie uwa. A gha rhulẹ sa mẹ o, a ghi digiẹn gba dẹn. A ghi rhulẹ fe. Kọye. Kọyọ. Kọye. Ihọn. Kọye. Kọ. Ee. Odọ wẹ ke te de na. U miẹn ovbi mwẹ vbe owa? Sorry, ma miẹn owa. Ma miẹn. Ẹ o. Mẹ wẹ odọ wẹ de ne uwẹ na vbe do nẹ ẹmwẹ vbe owa. Ẹ o, odọ wẹ. Wẹ ghi la yi? Ọghọ ni vbọ. Ẹdẹ ọkpa ni ma wẹ gba die odọ owa vbọ, edian. Ne wa rẹn, ọ ye khama mwẹ. Ọ wẹ ne I ghẹ ghi do wa. Vbene imẹ tie irẹn sẹ vbe phone ke ne odẹ do fi ẹre na, ọ ma mu, ọ te ya mwẹ wẹ ya wẹ ne I rhie obọ gberra vbene ọ ta ne iran die odọ uwa. Wọ miẹn vbe agbọn? Wọ miẹn, ne ọ na wẹ ne u ghẹ tie irẹn. Mẹ nọ miẹn ma, wẹ ma te gba agbọn. Odọ uwa. Erriọ wa sẹ. Ọmọ, ya gbọgbọ. Ọ rre vbe na, eke ne ọ rhirhi yo, ma vbọ ẹre nọ. Si nọ ẹre ne ọ miẹn vbe agbọn. Ọni sẹ, ẹmwẹ ọbiọ. Sato. Ii, a miẹn ọnii vbe owa. Ọ rre iwinna nẹ. A miẹn vbe owa. Ni wẹ vbe iwinna gbe. Ya, ija. Ọma. Ẹmwẹ ọkọ wẹ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Ọma. Wẹ sẹ. E program ni ma da fo na. Ọ wọ gbe. Iye. Iran ni zẹ ebo wẹ, see God in action. Osanobua gha tuorre. Wẹ dẹghe evba o. Ija, mummy guan nia. Osanobua gha tuorre, wẹ dẹghe. Mummy la gu mwẹ guan. Wa na gba dẹ. Okhuo ọkpa ne ọ ma miẹn ọmọ dẹ for how many years? Testimony na wa. Ọ na ye wa biẹ vbe uwu church. Osanobua. Mummy, ọzuọ ọkpa khian ta wẹ Osanobua ra gbe na. Aye, ọzuọ. Ija, ma gu wẹ guan. Sato mwẹ mwẹ a. Mummy, u vbe dẹghe na vbe suẹn. Aye, ọzuọ na. Ọzuọ ọkpa wẹ ye Osanobua. Ẹ ọni. Ha. Ẹ ọni. Emwi ye wa ya khian ọghẹ zọ. Ha, a vbe gbe ọdẹn ma na. Egbe wa wọ mwẹ. Osanobua ọkpa, ọ kie oya ne ọmwa vbe ne iya. Okhuo na ni mẹ ta, u ma gu mẹ ta fo ni, ọ fian ye ọmọ. So, ye mwẹ Osanobua, Osanobua, gie Osanobua la ekhọe wẹ, ne u wẹ vbene Osanobua rhiẹnrhiẹn hẹ. Osanobua rhiẹnrhiẹn gbe mwẹ. Ọ rhiẹnrhiẹn gbe hẹ. Mẹ vbe miẹn ọmwa na dẹghe, ọse wẹ. Okay, his brother is. Mummy nọ wọ ta nia. Iya, iya. Ya tie ogun no, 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 na. Hey. Tu gualọ small do wai. Mọ ije small ira mọ biọ. Ẹ boyfriend wẹ nọ. Boyfriend wẹ nọ. Boyfriend wẹ nọ, Sato. Tọrọ wẹ, wẹ wa ya mu. Wẹ kan vbe ka boyfriend. Ẹ wẹ, wẹ mu ẹmwẹ isi vbe rre vbọ nọ nana. Ẹ, so I know ẹ. I wẹ ni dan. Akpa ne uwa o, wa mu itọta ẹre uwa eva rre, wa mu ne uwa je. Ẹ, ọmọ mi vbe so na wa za o ẹ. Mẹ nọ sunu. Mẹ nọ sunu. Imẹ ne baba nọ la wo wo, ne ọ gu mwẹ fo ekhọe rre. Irun wa wa na nẹ. Iye. My sister. Love him, ajo ni avbe gas ni lu igho. Atamugbe. Igho na wa Jesu, jojo. Iye. Ẹ ti mẹ gha force one ma. Wa ya ya wa. Si a e, igho ji se je je. Unu number collect na. Force me ma ni ma me do aye mi, ya we. Ya love ye. Ma kpẹ gbe nu a traffic, u rhie green light. U bẹghe bọ ne ọ wa attack mwẹ ni. Ne ọ wa ye ready ni. Eno ba ghe wa mu ẹzẹ. Erriọ nọ. Owe, ye subscribe ni mẹ nọ ready. Erriọ ẹkpẹ ya gbe. Yes. Every morning. Avbe zuọ. Na Africa ni sẹ na kọrọ da rẹ ẹghẹ mẹ rre gbe egbe ni. Ivy. Before tomorrow night, ya sẹ 500K three. Yes o. I gha viẹ wọn da e. Hey! I gha so. We dey play o. Ah, ah. Ma wa ku. Una dey behind o. Ọna wa vbe kẹ wẹ ya miẹn bu ẹ. Iwi yẹn sẹ di mẹ. Owi ẹ guare party. U ma ya rhie number wa ya, u ya gbe ikpogi. Ọ ya kọ ya gbe, ya gbe sasa. Wa ghe iye ne ọ guan na, wẹ rhie number. Wẹ miẹn number. Wẹ rhie number. Wẹ ya miẹn number, mẹ ya fi wa rhie evba. Si a e. Wa na kere gogo, I dey google ya. We google all the sites we dey there. Yeah. We dey find them. Before me na me aṣoje, but why more relax? Wẹ after ẹsọ, mẹ yi nọ. They no need me. So, gu mẹ gu ẹ guan. Ọna ẹ ru ẹ ye. Ọwọ ẹ society na. Tina, abi? E cut, we cut ni. Ẹ ma ṣe na. After you number two, my number one. Ẹhẹn. So, wa lele step. Me, I give you a green light now. Uwẹ, everything don, what na? You even remember my cocoa was, what you hear? Awe, iya wẹ, what do you want? Awe, Hollandia drink. Oh, no, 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 amuẹko, amuẹko. Understand. Wa mu spirit, ọni no wẹ ivbe mu spirit. Ẹmwẹ ne ọ gua gbe wẹ a wọn. Ọ si ẹ mu spirit ma wọn no so ma. Ọ si ọmọ na ginger. Agba wẹ ma te ọwọn ni wa wọn. Ini wo wẹ rọ. Asa ma te. Ẹ bẹ si wa. Na wa ni mẹ wa re. Ini wo rọ. Mẹ wa re go. Ise, mẹ a like wa ku ẹ. Virgin Mary, why you club una, una ni ogbe? My sister. Let's go. Igbaja. Sọe. Sọe. Sọe, rhie ne ọ ke uwu pot. Evbare. Osato, uwẹ mẹ ghi vbe owa. Ugbera bọ ke iwinna do ugbera. Ughe mwẹ sẹ otọ tuọ mwẹ. Ẹ, Osato, wẹ mẹ wẹ vbene ọkpa ọ i ke vbe pot. Iye keep evbare khẹ mwẹ, u ya rriọ ẹ. Wa na behave vberriọ na ẹ. Evbare. Ọguan wa ju uwẹ mẹ ghi vbe owa na, ọ gu wẹ a guide evbare. Ẹ so, uyinmwẹ na ghọtẹ ne ọdiọn o, uyinmwẹ na ghọtẹ ne ọdiọn. Hẹn, iye. Iye ghi ne gu ma de nọ eso ya o. Evba ne u keep vbe khe ye uwu pot khẹ mwẹ, u ya rriọ ẹ. Sọe. Vbene ọ na wẹ te I da ke iwinna dee na, I do a rre ẹko amwẹ. Ọsẹ, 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 ẹmwẹ iran sẹ zọrre. Ẹghẹ ya rre. Iye guẹsẹ, guẹsẹ gua rhunmwuda ẹyinmwẹ na vbe ọdiọn. Guẹ guan. Guẹsẹ gua rhunmwuda ẹyinmwẹ na vbe ọdiọn. Ẹ tẹbọ mẹ, ẹ tẹbọ mẹ. Ọsẹ, ọna wa rhie otọ ne ẹvbo hia vbe a họn. Ha? Tie ne ọ do ya rhie evbare ne ọ wu. Ọsẹ. Ovbi ọkhan mẹ rhie. Ọsẹ ọtuẹn ne ọdiọn nọ. Uwẹ iguan vbe. Anọ ẹgbe uwẹ wa mẹ. Iye wẹ mẹ nọ ta na. Ọsẹ. Miẹn, ya de vbe, de vbe obọ iye ma gbe evba. Wẹ sẹ. Ma. Sọ ẹ. Iso ugbẹn mọpọ miẹn vbe agbọn. Ovbi iye ne kherhe nọ. Ha? Wẹ jaji wọ bi. Ẹ mọ biọ. Wẹ jaji wọ bi. Ẹhẹn. Wa gele miẹn mwẹ vbe owa na. Ibi kekere ọmọ ka ya miẹn ọma fo. Ọ ye vbe owa na, ya kpa ne uwa vbe owa na. Ẹhẹn. Vbene I ya ghẹ, because ọ miẹn fo na bun gbe. I ka wẹ ne kherhe, ovbi iye mwẹ ne kherhe nọ. Ẹhẹn. Ya kpa ne uwa vbe owa na. Uwa mu owa na ne uwa ṣe. Ọ ma miẹn keke wẹ, keke wẹ rhie, miẹn miẹn. Eke ne uwẹ rhie, miẹn miẹn. Wẹ ya dia da, ya vbe ya tota ya da, tota ya da. Ọ wa ma. Ẹ i suọ sunu. O tie mwẹ. Ẹ ma ta nọ mọ tie wẹ. Wẹ wẹ igho na ya fẹ ya wẹ nẹ. Sẹ ya fẹ, I ma ho na vbe do miẹn wẹ vbe sẹ wẹ la wẹ na ya rre. Eni ya fẹ ya wẹ ya wẹ keni ya fẹ. Ọ ma na ya rrọọ de nọ ni de mu. I wa tie wẹ a die wa ni ya. Ẹdẹ ọkpa bi ma vbe wẹ. Ni rọ ni wẹ ne ma ma, u tama mwẹ ne I na ya wẹ na. Emwi nọkpa ẹre ọ nu. I wu mwẹ igho ne u zẹ mẹ, ya nọ wẹ ghe eto na, I ma ru ne ẹkpo ma rrie a dee. Ya nọ wẹ ghe, ya ru eto. U wa khuẹ, I ya khuẹ, u niẹn, wa do fi abọ a dee, wa i do a ru. Avbe ẹkpo ma sẹ ne ọ fi vun, wẹ ya gualọ class uwẹ, mẹ class uwẹ. Oh, I get to understand. Iye kia e class wẹ at all. Ma vbe wẹ, mẹ a uviẹn ọkpa. So, ọ sẹ na khama wẹ ne u si ugbo wẹ kọ da o. Sorry. Emwi wẹ te a sẹ zọ ni ma wu wẹ dẹdẹ gbe. Kakabọ ye, u ya fẹ ne u ta, oghe ẹre. Sokpan ọkpa mwẹ. Eni ka vbe tama na wẹ ne u la wo, I miẹn ẹghẹ kherhe nẹ. Zẹ ya fẹ, wẹ ghẹ wẹ mẹ wa vbe ọmwa ne ọ tota viọ obọ kua kara. Wa zọ ene gbo wa zọ, ọ ghi mẹ. Ọ ghi mẹ ne sọ ẹ. Wẹ ne eke ne ọ zọ wẹ, wẹ eke ne ọ bighe. La wo wo, iran wẹ, ma do ni ru ẹmwẹ ne egbe wa vbe ẹdẹ ọkpa. Sẹ nẹ ẹ, ẹ ghi lele nẹ, I tie nẹ. La wo wo, la iran ma lahọ. Emwi ne imẹ wẹ na wẹ, ne uwa rhie ẹghẹ kherhe nẹ. La, I promise you, rhie ẹghẹ kherhe nẹ. Rhie ẹghẹ kherhe nẹ, rhie nẹ. La wo wo. Ẹ ghi wẹ mwẹ wẹ ya. I'm not in for that. Iye patient dog, but the fattest bone. Ma miẹn bone yan do a re. Ẹ fattest fresh. Iye patient dog. La wo wo. Ah, emwi ne nọ na hin. La o. Ẹ i tie nẹ, yo Osanobua ne erha mwẹ ya. Tie nẹ. Sọe. Sọe. Ngwa ya ghe ekhọe mwẹ ya fẹ ya wẹ vbe wẹ. Ọ na uwu ne ọ khọ wẹ. Ọ dia ye, mẹ khian tie Jesu ya re. Ya ye emwa. Okhuo ne ekhọe mwẹ. Brother Ehis. Sọtọn. Don't want some. Mẹ vbe ya ye. Ọ ye sẹ. Ọ i rhie unu ẹghẹ ne ọ khin na mẹ. Mẹ vbe miẹn wẹ dẹ. Akpọnmwẹ Osanobua ghi vbe dekun, rhunmwuda wẹ ọkpẹ ni ke unu miẹn wẹ. I gha rre, I miẹn wẹ vbe owa. Wẹ te je winna na sẹ. Kọ. Emwi ne I gu wẹ guan, ekpa ẹmwẹ ọtuẹn. A hu wa gu ya. Ẹ o, ẹ ghi te ma gu, ẹ a ho ne I rinmwian wẹ ne u la wo, ne u gu mwẹ rinmwian, ne ọ la wo wo. Ọ vbe ye obọ ya wo ekhọe. Ẹn? Irẹn wẹ vbe ya fẹ, vbene ọ ya mu ẹmwẹ ruẹn. Ekhọe mwẹ khama mwẹ wẹ, avbe ọse ọre ọ gbagba ye egbe. Sokpan ọkpa nọ, mẹ te vbe hia vbe odẹkodẹ, ne I ya rhie oghọghọ ye ẹdagbọn ghẹ, ẹ i miẹn wẹ ọ vbe a zẹ vbe eke ne uwa na zẹ so. La wo wo. Ya wa rinmwian wẹ ne u gu mwẹ rinmwian ne ọ la, ne ọ rhie ovbi ẹghẹ kherhe mẹ, I ya ma. Ọkpa ni I wa vbe ru vbe ọna ne ọ wegbe vbọ. Ọ wa khama mwẹ sẹ vberriọ wẹ, ọ wẹ ne I ghẹ ye iso do owa. Sẹ ya fẹ, ọ wẹ ne I ghẹ vbe tiẹn vbe uwa ya. Wẹ wa sunu sẹ vberriọ? Eni ya fẹ mẹ wa gualọ uwẹ kpa. A vbe wo ne u gu mwẹ guan. Ọ ma ya fẹ wa ya gbe guan. Wẹ sẹ. Wẹ vbe ovbi eso dọ nian. Ẹ o, vbene u ta ni, wẹ wẹ I kabọ ru ẹmwẹ kakabọ. I i te rhie obọ gberra ẹmwẹ ọta. Mẹ ghi miẹn emwi hia ya ru odọ, mẹ do miẹn mwẹ vbe uwa. Okay, ya gba hian nian. La wo wo. Ya gbe guan, wẹ mẹ. Ẹsọ, ya gu wẹ guan. Sato. Ẹ de fine, ya gu wẹ guan. So, I wẹ iran wẹ ọdiọn wan, ọvbokhan vbe wan. Ọ ya mwẹ wẹ ne I ya gu wẹ guan. Emwi brother Ehis, ẹ nọ. I gha ke iwinna dee vbe ẹdẹrriọ, Ehis na miẹn mwẹ. Ọ vbe do tama mwẹ vbene u ya ru irẹn, vbene u ya treat irẹn, ọ ghi ma like ẹre. Ah, even mẹ tobọ mẹ, mẹ ma vbe like ẹre. Rhunmwuda, brother Ehis, ọmwa ne ọ wa kakabọ wẹ ẹmwẹ wẹ nọ. Then ọ ni demu. Emwi ne ọ te mwẹ ne ọ dọnọ okhuo, ọ sẹ na wẹ ne I vbe advice ruẹ, ne u ya fi emwi ne Osanobua rhie nuẹn, ne u ya fi ẹe fua. Ba mi gbalẹ egbe. Ọ wa vbe na mwẹ sẹ. Ọna na ya khin. Ẹsọhẹ. Na a wẹ ẹvbo ọmwa. So, ọna, ọtuẹn khin. Boyfriend wẹ na tama mwẹ emwi ne ọ sunu da wa eva. Ọna ma vbe nọ. Ọna nian. Wẹ sẹ ne ọ tama imẹ about relationship nọ. De ukpo ne uwẹ na zẹ? Ọ sẹ na ta iran wẹ ọdiọn wan, ọvbokhan vbe wan. Ẹ te a do rhovbiẹ wẹ. Sato, ya nẹ ye unu ukpo ne I ya diẹn wẹ. Ke ẹdẹ ne ẹ la kpa, emwi ne ọ ka relationship mwẹ ẹdẹgbe fi unu wẹ yọ. Ẹsẹ ọtuẹn khin. Ọtuẹn khin. Ne u na ọtẹn mwẹ ni, ọ sẹ ma na gbe obi gin egbe kẹn. Ọ gha ma vbe ọtẹn mwẹ na na, erọ ẹ la nẹ. Ke ẹdẹ ne ẹ na kpa, ẹgbun mwẹ dọlegbe, ma vbe ku na. Wa vbe rhie ku na wa. Ke ẹdẹ ne ẹ na kpa, ẹ dọlegbe. Ẹgbun mwẹ dọlegbe rẹn vbe relationship. Ẹgbun nian, la wo, mẹ wọ sọn. Wọ rẹn. Tama wẹ. Ma, ẹ wa. Una gbe vbe agbọn, ọ rhie ọkhọ. Ọ ka wa, ọ wa kpọghe yi. Ọ ma bu. Ha? Iye, a te gu ẹguae. Ọ khin. Iye sẹ ẹre. Ẹ? I te gu ẹguae na wẹ ne I gu ẹguae. Rhunmwuda I gha ke iwinna dee ne odẹ, brother Isi na miẹn vbe odẹ. Ọ wẹ ẹsọhẹ ẹre ghi mu ekhọe irẹn, iran rre do miẹn, ọ khu irẹn, ọ gha gbe ẹbọ khu irẹn. Ọ na wẹ ne I la owa, ọ na wẹ ne I gu irẹn gu ẹguae. So mẹ ghi sẹ owa ba nẹ, ọ na wẹ ne I gu ẹguae. A miẹn emwi ne ẹsọhẹ ma tama mwẹ. A miẹn emwi ne ẹsọhẹ ma tama mwẹ. Ọ wẹ ọ ma kan mwẹ o, ọ wẹ ne irẹn gu irẹn guan, ọ wẹ mẹ khian tama irẹn vbene I khian wẹ mwẹ relationship irẹn. Ẹ na wẹ ne I do gu wẹ guan o. Ẹsọhẹ te rhie unu rriọ mwẹ vbe. Uwẹ vbene ẹsọhẹ ye, wẹ ma vbene ovbi iyuẹ ye. Si ẹ ya tobọ mwẹ gu ẹguae. Ma ni khan, ya tobọ mwẹ gu ẹguae. Wa si ẹ ye mẹ ye. Wa ghẹ gbe kan. Na imẹ ovbi ọkhan ni. Na ni a tama ẹn. Ẹ lele ẹmwẹ ne ọ rhirhi tama wẹ, ovbi iyuẹ ni. Sẹ wẹ, ẹ i si a na mẹ ma irẹn, ọ na irẹn mẹ mẹ. Ovbi iyuẹ nọ, ma ka vbe nọ ye. Na mẹ wo rhun irẹn mẹ khin vbe kene irẹn ye. Ne irẹn da la na. Ne irẹn da la na. Osanobua, Osanobua kpa kan. Ọ khian gu imẹ sọfurre ye ọre ekhọe. Wẹ dẹ talọ, emwi ne ọ rhirhi vbe tama wẹ, wa ka yọ ovbi iyuẹ ọguẹ. Atọrriọ ọkpa nọ o, ẹ ọ ma sa fian wurriẹ mi la. A ghi rhulẹ fe, nẹkpẹnẹkpẹ nọ na sirri uwa. Wẹ wẹ ẹmwẹ wẹ ka bọ. Sorry. Wẹ wẹ ne erha ya wu. Ukpo mẹ eva na kpa ne Osanobua ya gbe vbe orhu na. Ọ fo ne ọ rhie oghọghọ mẹ vbe ẹdagbọn mwẹ na. A sorry. I talọ na khin, wa tie mwẹ ba. Ẹ sunu gu mwẹ gu. Sọ ne mwẹ, sọ ne mwẹ, yo mwẹ wa kha. Sorry. Ẹo. Agbọn na, emwi ne u ru, ẹ ye mwẹ. De emwi ne u ru ne ẹ ye wẹ? Ẹ ye mwẹ mwẹ. De emwi ne u ru? Emwi ne u ru. Vbene uwẹ ye na nian. A wẹ ikpolo nian, ikpolo. Kpọkpan, ukpe, le evbare, u le. Egbe vberriọ ma. Ha? Ovbi ọkhan kherhe ne ọ wa vbe ẹko vbe I lele wẹ khian, ọ ma ọba ẹre o, ọkhọ ẹre o, ọ ko lele wẹ khian, uwẹ hẹn. Ha? Ọba ọkhọ o, vbene ọ rhirhi ru wẹ o, ọ mu wẹ khian vberriọ. Ẹ ma. Ẹ, vbene uwẹ ya wẹ Igiatọ na ma. A Igiatọ. Iye, u ma mwẹ ọnrẹn. A Igiatọ. Uwẹ ni tie ẹbọ nẹ. Wẹ tie ẹbọ nẹ? A Igiatọ. Ovbi ogun agbọn, ovbi ogun ẹyin. So ẹ? Igiatọ ne ọ ma ma, ne ọ ma miẹn wẹ ya khian lele uwa ẹre. Ẹgẹgẹgẹgẹ. Iye, iye. Ugbẹn vbe uwẹ vbe nene Igiatọ gbe wẹ, wẹ mwẹ ọnrẹn. Ẹ, wẹ te wa biẹ ẹre ẹko. Ugbẹn vbe mẹ wẹ mẹ i rọnmwẹ, mẹ i rọnmwẹ Igiatọ. Okaro ẹmwẹ igho, ẹmwẹ moto, ẹmwẹ owa, ẹmwẹ odẹ, ẹmwẹ a khian, ẹmwẹ a dee. Ẹo, ivbi alẹkẹ ne iran do otọ di moto na ni vbe ẹvbo na, iran mwẹ ọmọ eva, iran mwẹ ọsẹsẹ. So, ẹ, Igiatọ fian obọ fian owẹ a? Ọ fian obọ fian owẹ, ẹ vbene okpia ya mudia fian, ẹ rriọ ya mudia. Dọghe igho nọ rrọọ, igho a rre. Ọ ma mudia, ọ bigọ. Ọ bigọ. Je ọ bigọ. Okpia mwẹ igho, ẹmwẹ owa, ẹmwẹ eke ne ọ rrie, ẹmwẹ eke ne ọ dee. Okpia ne ọ bigọ ni khin na. Je ọ bigọ. Ne I lẹ emwa na sẹf na wa tama wẹ. Ne I wa gbe ẹre ma wẹ na. Ugbẹn vbe uwẹ i wẹ vbe Igiatọ gbe wẹ. Ẹ i si nọ, ne ọ ma ma ni, wẹ wẹ ẹmwẹ ọnrẹn egbe. U rhie ovbi wẹ ne u wẹ ẹmwẹ ọnrẹn sẹ, u rhie nẹ na, Osato. Wa rhie nẹ ne ọ rhie ugbẹn mwẹ, ọ ra to wẹ. Igiatọ ne ọ ma ma ni, wẹ ẹmwẹ ọnrẹn, ọ ye uwẹ tie iran deba, u rhie Osato ne ovbi wẹ, u rhie nẹ. Osato ẹ favourite. Mẹ ma rẹn emwi mẹ je. Imẹ ne imẹ je, ọ ye uwa vbe Osato, wa kuẹn nẹ, ọnii vbe bu mwẹ rre sin. Iye, ẹdẹgbẹlegbe, ẹdọlegbe. Tẹ mwẹ Igiatọ yọ mwẹ vbọ na. So ẹ? Je, iwẹ nọ ẹdẹgbẹ, ọ ma zẹrriọ imẹ ne uwẹ a? Iye uwa zẹrriọ imẹ ne uwẹ. Iye na nẹ, vbe ọ mu eso ẹfi na yi? So ẹ vbe ọ mu wẹ fi? Osanobua ne Oghodua, ẹ vbiẹ vbe ẹkete ne u ye, emwi ne ọ sunu na, erhẹn ne ọ vẹn na, Baba gu mwẹ sa mẹ dọ yọ. So ẹ? I just tire. Wa broke. I don't need money like this girl. You never broke. Eni wa vbe aro ọghọ wa vbe ọmwa agbọn vbe, ese wa pish, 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 pish. Avbe ba. Ede wa gbọn, ọ wa vbe kọ yi. Wa ya miẹn ọmwa agbọn vbe ya ni ma shi. Oh, iwẹ mi ovẹn, my baby. Koyọ, wa kọ, my sister. Baby, baby, ya ye, iye o. Ọsọ na. Wa i gu rhie obọ kan mwẹ. Ẹ girlfriend mẹ wẹ khian ra? Ne uwẹ na wa rhie obọ kan mwẹ. U mu gba khama wẹ ne u la owa mwẹ. Mẹ te wẹ time wa wẹ, wa vbe bu ẹre wa ghi rrọọ. Ma rrọọ o. Water, ma vbe wẹ rrọọ, asọn a van. You understand? Ọ ma wẹ irẹn ghi ku, wẹ ghi kpa. Ọ wẹ I'm not interested. U ma rẹn ọta ẹvbo nọ, u ma zẹ vbe ma wẹ. Wẹ ghi kpa. A do wa lu unu guan. A lọ ni sa guan ifa egbuare. Mẹ mẹ ni kene mẹ a la guan. Ọ de ma gie ogho na, wa sorry. Ẹghẹ ne ọ ya A de ma gie ogho na, ne ọ ya rrie iwinna. Ọ vbe rhunmwuda eba na, u sẹ ma tẹ cellophane rre. Sorry. U mu rre, ọ. Sorry, wẹ na wẹ mẹ vbe iran na na. Na, avbe ọse ruẹ, iran ye oya ne imẹ sẹ. Oya ye uwa na vbe na, iye oya ne uwẹ, wẹ ikpa. Problem no dey. Akhian. No dey, akhian. Si echa odukhun. Mẹ ku vbe na emwi ya vbe na ọtan. Udo ma mu ati sisi ofi rre, wọ vbe gbe ọmwa, wa do make a friend with the cracker. Ati ọni sẹ, ẹ i sọ sunu wẹ. Gbe wa wọ, my sister dey hungry. Awọ vbe mẹ ba na, ọ mu rre ba si mẹ. A vbe sọ gbe gbe. Appreciate love, man. Ọ ma dẹ mẹ boyfriend wa ma. Ah, mẹ ka lọ. Ko wa lọ gbẹ wọ. I ka ma wẹ lele mwẹ. Sọ ẹ wẹ mudia la ọ. Sọ ẹ, ẹ yo. Ẹ hama wẹ na. Yo boy, a bi ko de ni ro no no wẹ. Osanobua. Ẹ i sẹ ekhue ne mu wẹ, u mwẹ ekhue. Vbene ekhue egbe sẹ vbe na, ẹ o Jesu. U mwẹ mwẹ, ẹ i lele mwẹ. Ẹ i sẹtin sẹ vbe, I khama wẹ wẹ, a ọmwa ni mwẹ nuẹn, ekhọe ọmọ kere. A wẹ mwẹ. La wo, wọn. Vbene I ka vbe ta vbe dọlọ ye. Ẹ i lele mwẹ. Du ye kere mwẹ. Ẹ i lele mwẹ. Ọ ma de emwi rrọọ ni uwẹ khama mwẹ ne iran. Sọ ẹ. Wa ba lọ mwẹ. Wẹ sọ mwẹ. Wẹ sọ mwẹ ji. Sọ ẹ, vbe ẹghẹ kere mẹ vbe a ma. Sọ ẹ. Wẹ wẹ ti sẹ wẹ ai. Ah? Iwẹ mẹ wẹ. Ẹ jẹ kpa bi ma wẹ wẹ nu na ti sẹ wẹ. Ri ẹghẹ mẹ, ri ẹghẹ mẹ, ni ya wẹ nu gele, ẹ wẹ iwẹ mẹ wẹ. Sọ ẹ la wo la. Wa lele mwẹ lera. Na lele mwẹ sẹ owẹ mẹ, owẹ na. Imẹ na ti mu amẹ rẹ yan wẹ. Dotile, uwẹ wi ẹsọ ẹ. Dotile. Awẹ ọmwa ni mẹ nu ẹ. Dotile, ima sọ uwẹ wi ọmọ. Sọ ẹ sẹ ti sẹ wẹ ai, sọ ẹ wu mẹ yan na la, ẹ wu mẹ vbe yan. Vbene u muẹn na, akhuẹ ya vbe rre o. Ẹriz. Ivbi ya ye. Ẹ ya ye so. Ẹriz, I ma no go understand the song. Oga, wetin una wan buy? No worry, we wan first do small talk. I'll tell you, we want to buy something, okay? I'll call you. Okay. No? Emwi ọkpa nọ. Ẹ o, a vbe ya izawa, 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 a lele okhuo a. U lele okhuo khian okhuo, ima wẹ mẹ, u sẹ ya nian. A i kpa nọ kan okhuo okhuo lele khian nian. Girlfriend. Ọghọ ni vbọ, ọghe maybe unu ta wẹ maybe ọ insult mwẹ lele ya khian, abi? Oko gie gele wa zẹ egbe vbe ra. O da wa rri ya ni wa lele khian. Ani o ya, my brother, o ma understand. O ya ye be sọ nia. Wẹ lele okhuo khian, ọ tie ẹbọ nuẹn, ọ gbugbe yi wọ hu. Wa ya, ẹ tie ẹbọ mẹ sẹ wa gidi sẹ wa. Girl ni wẹ ti understand ni ta ba. I wa wẹ mọ, iko mẹ fẹ ya wẹ mọ. Sẹ ya fẹ ne uwẹ bẹghe lele ni wẹ, erriọ ọvbọ na, ọvbọ na ghẹ, you know, ọ ye ne ọ do a tie ẹbọ mẹ kherhe kherhe, ẹ wa ya direct ẹbọ erriọ o, ni direct ẹbọ. Ẹ mọ, avbe ọse ọre ne egbe ma khọ ni nọ lele khian. Eni, ọ ya ẹvbo ne ọ ye rọ. So, ẹ fọ. Avbe ọse ọre ne uwẹ ta ni, kherhe avbe ọse ọre ni vbọ. Abọ ọmwa da ya ẹvbo ni ọre ọmwa riọnrẹn nọ. Ẹ o, abi rhunmwuda ikebe ne ọ na fi bread fi amẹ ni, ọni wẹ ghi nọ a ta. No, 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 ni take me gbọ, egbe, boss me, no concern. Ya, apart from ikebe ne vbe rhọkpa ẹrọ, dige, a wọ ye bua. Dige mu sẹ ikebe ọkpa mwẹ. Ọ ye bua, ọ ye na ma ma sẹ fi bread. U sẹ ti bẹ vbe rhọkpa, but insult ọkpa, insult the president. Baba ni. Wa ya tie ẹbọ nọ, wa tie ẹbọ mẹ. Because mo sẹ wẹ. A na fi ikebe ni egbe gẹ ne irẹn mu sẹ, ọ ye bua. Wẹ to bu wẹ na, Hello, where you? Wẹ vbe rhọkpa. Come, come, come. Wa guan ni. Wetin una get for here? Abeg, get out. I don't want buy anything. Go, wẹ ma, wẹ wa che, wetin una get for here? You are insulting girlfriend. Come give am bobo. My friend, later, eh? If your mommy come, I'll call you. Go, baby. Go, baby. Go, baby. Go, baby. We don show. Hey. Everywhere good. The boss lady herself. Uwe wa gue, uwa na wa gue na. I'm the latest millionaire. Hey. Hey. Ọlọsẹ, I'm not just a millionaire. Very soon. Oh, my sister. We'll buy private jets. No be lie. Ẹsẹ, make I gist you. The connection wey you give us, eh, ọ wa la yọ. In fact, ọ wa la yọ. Kọye, kọye. Kọye, kọye. May the peace of the Lord be with you. Ma. Iguọjẹ. Wa iguku la vbọ sẹ mwẹ na. Wọ ni wan bi jọ a sọ. Sọ ẹ, ẹni ẹ bi na. Ẹni ẹ bi. Ọmọ ya vbe keghe. Ọmọ ya vbe keghe. Kọye. Sọ ẹ. Sọ ẹ. Sọ ya guẹguan. Ya guẹguan. Emwi ne uwẹ ru mẹ na ọ ma. Eni mẹ wẹ na dọ ma. Emwi ne uwẹ lele. Ya ku ẹsẹ avbe Sato, Sato, Sato ne emi oni. Ya ku avbe ọse ọvbehe na. Ah, see finish now. Bu gbe sha. Wan mẹ khian guẹguan. Kọ. Ọ mwẹ mwẹ, ẹmwẹ ne ọ tama. De ẹmwẹ kpẹn nọ ni vbe hin? Je. Ẹ vbene uwẹ miẹn agbọn na, ẹ rriọ ye. Ẹ rriọ ye. Vbọ ye? Sikẹ Osanobua. Osanobua. Osanobua kpa, ọ ẹtin gba ọghọmwa. Osanobua rhie ọmwa ye uwu ọlọghọmwa rre. Osanobua, ọ vbe fọn ọmwa vbe kemwikemwi, keke ne ọmwa rhie ye. Osanobua kpa wẹ. Ẹhẹn, mẹ wẹ iyọn fọn ọmwa na, irẹn wẹ iyọn erha ọgbọ ya nẹ mwẹ ra, vbọ i sunu da yi. Kie gberegbe, odẹ ne u ye na ma. Odẹ ne I ye? Odẹ na, ọna odẹ dan. Odẹ dan nọ khin na, ah, odẹ na, odẹ na, odẹ na, ta. So, ma. Ne uwẹ ya wẹ vbene ọ ma. Vbe owa, wa vbe rre. Ma like emwi ne na. Vbene uwẹ ye na, eha imẹ ne ọdiọn, wẹ gba yin vbene a ghẹ vbe emwi kefe yi. Aro ne ọ miẹn ọnrẹn ma. Ya o, I nẹbi a? U ma nẹbi. Ọmwa ne ọ nẹbi ma sẹ wẹ mwẹ. Ẹdẹ a gbe, u wa lele avbe iyọgha wẹ, u mu ova kpa. Emwi ne ke uwẹ ke iyọgha wẹ, ne uwa ru ọ ma. Uhunmwu agbọn ni khian. Ye wẹ ọ wẹ ima gbọn ọmwa wa dẹ. Dọmọ ne uwa gbe. Wẹ ọ wẹ ima gbọn ọmwa wa, a do ye police gualọ ima vbe owa na. Wa ma gbọn ọmwa nọ, wa, emwi uwa, ọ sẹ ne ọ gbọn ọmwa wa. Emwi ne uwẹ ru na ma. Ke uwẹ ke iyọgha wẹ. Ọ miẹn ẹvbo ọ wẹ, ya ghi ye ẹsọe. Ghe ovbi ọ ma ẹtin bọ ude. We are evangelist, Jimmy, evangelist. Da dọghọ rriọ gha agbọn rẹn. Vbene a gbe imẹ wa ya agbọn wẹ rre. La wo wo wa gu mwẹ rhie emwi ye egbe. I ma rhie emwi vbe iye kherhe na. Ya ghe ne ya rhie emwi. Ya ibiẹka ne ọmwa nẹ. Vbene uwẹ ye na, wẹ ya ye ẹtin rhie. Mẹ ma miẹn uwẹ, maybe uwẹ mẹ ya khọ. Mẹ ma miẹn uwẹ vbe ẹghẹ ne uwẹ na rre gẹ. Iye wẹ sọ wẹ wẹ mẹ khọ. La tẹ mọ vbe. Ni lovbiẹ, ni lovbiẹ, ni lovbiẹ. Uwa agbọn wẹ ye na. Ẹ o, ne khuẹ wa la mwẹ gbe. Uwa agbọn wẹ ye na sọ ẹ. Ya tọ wẹ nẹ wẹ la wa. Ya tọ mwẹ nẹ ni la wa. Osanobua khian fi wẹ ukpokpo nọkhọ. Ukpokpo ni ẹ ọ ghe miẹn mwẹ, ẹ ọ ghe uwu. Vbene ọ nẹ rere wẹ ya gba nuẹn. Wẹ ya advice Osato de favourite wẹ imẹ. Osato je vbene uwẹ ye. A gbe imẹ mẹ wa. Mẹ i te mọ kpọ, u rhie yan Osato. Ha? Sọ ẹ. Wẹ la wa, u da ke church de na, wẹ come on, one me fasting and prayer, la wa. Ọma. Ẹsọe o. Ẹsọe. Baby. Baby, baby, ya ye. Baby, mudia. Sọsunu. Ah, ah. Sorry. Mẹ nọ. De ne uwẹ nọ, ma dẹghe uwẹ nọ. Irua o. Ẹsọe. A dia ma rhunmwuda ima rrie ima. A vbe du ọmwa ne ovbi iyẹrriọ. De u ma khuẹn ne ọ ya khian lẹkẹ. Wẹ rhunmwuda imẹ ne ọ si ẹre vbe khuẹn. Ayi, a ma gbe wẹ khian. Sikẹdian, a wẹ gu mẹ guan nẹ, tẹlẹ ka dọ nu khin. Wẹ ọnọ wẹ. Who are you? Uwẹ wẹ ne ọ sẹ wẹ do rre ovbi mẹ. A sẹ wẹ. Uwẹ wẹ ne ọ sẹ wẹ do rre ovbi ma. De ẹghẹ emwi ne ọ lọghọ ne ọ sita lẹ mwẹ. Vbe ẹki a ma khian, ẹguae khian lọghọ ba. Ẹ okhuo na khian. Ẹ? Ọ gha nọ ne ọ vbe ye ukpọn de ku ivba ni ke moto na gele wẹ a rrie mẹ, ọ ya la mẹ. Ugbọrhu ọhun. Ugbọrhu ọhun. Ugbọrhu ọhun. Ukpọn mi zeto a. Ugbọrhu ọhun. Ugbọrhu ọhun. Ẹ try me. Ẹ try. Then wa ro bi ọse mwẹ is wa try me di ọ. If ya wa tọn ifa wọ. Uwe, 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 Ọ ye bọ wo mwẹ wẹn. Uwe sa. Ọ ye bọ wo mwẹ wẹn. Ọtun ọnọ khuo ni nọ ma ma ni ọ ashawo. Ẹbẹ na ne bẹ. Brother, rhunmwuda wẹ nọ. Uwe baba mo je friend u dẹgẹ. Ẹ bá kọ mu wa. Wa gbe obọ kan, wa gbe obọ kan. Wa gbe obọ kan. Wa try, wa fa wọ. Ẹ, ekue mu, ekue mu, ya zẹ. Wa gbe Ekue mu wa. Ekue mu, ya zẹ. Wa na kere sẹ na, wa na kere sẹ na, wa rhie ọna bacha wo. Ela lọkọ, ela lọkọ ne ekue mu. Udiọn. Imẹ gbe shower. Imẹ gbe shower. Wo ma wẹ lọ sẹ wẹ a dia. Dẹdẹ rẹ, okpia okhuo. Na wẹ lọ sẹ awẹ nọ. Ye ma, ya le ye ko kpia ni wa e. Ne ekue mu. Wẹ gbe ajo, wẹ gbe ajo wa. Ya, ya, ya. Wa ti gua, wa ti gua. Amen. Amen, Betty. Japa. Ama mi go ya the Betty, wa do, wa do. Bẹ́ẹ̀ni wà rí ẹ. Wọ́n náà dé lọ́dọ̀ beg. Abẹ́rẹ́, Japa ló sí àyè. Ọ la wi ma tu wọ bọ ẹ wa ta. Ọ na yi ukpọn ye khu mwẹ ke moto ide. Wa na vbe a rhie ta ne ọ wẹ gbe ye urhu ẹ. Ọ ne kita a biẹ. Ẹ gha wẹ na. Ẹ na wẹ ye omu mẹ. Okhuo agbọn na khin, okhuo ne suọsuọ na ma agbọn na khin, okhuo vbe ya khian. Ẹ tọ fẹ ne ma wẹ mu jigho rọ gbuẹ ni, u khian na ye u khiọ yi. No, wetin understand? Uwẹ fẹ mu ara. Iran na ne bo, ẹ wa khian, ẹ wa, body ọdọ wa gbe, iran wa ku ya. They display the goal. Uwẹ wa na ma gu wọ na mẹ. Uwẹ wa do ria mi ya. Uwẹ yi mẹ dẹ do okhuo ma ma no wẹ mu ya. Abeg, u ma hu dan hu. Uhunmwu dan mẹ khin. Bẹghe wẹ lele iran gha iran mudia iran koko gbuẹ, te uwa ye emwi. Emoto na yọ rre. Wa wa ghẹ isi ọkpa o, I must hold this boy. Vberriọ, ne ọ ye ukpọn ne khui ni. Ọ wa fan wẹ. Oh God, this side now. Ah, Ibado na here abi? Okay, coded ones. Ah. Ije, ije, ije. This side now. New set. Now try my So, je vbọ sunu? Wa gie uwa wa. Vbọ? Wẹ ma ye mwẹ, wẹ ma ye mwẹ. Ne uwẹ ne I wa tie sọe sọe, wẹ gu mẹ dọyọ. I gu ẹ dọyọ. Ẹ mu ye rẹ, udu mẹ wa ti. Udu wẹ ti. Ọ ti mẹ iro wa wọ. Ọ ti mẹ iro wa wọ. Uwẹ ghi dọyọ na. Ọ gha sọtọ ne u dọyọ, na biẹ egbe mẹ. Imẹ mi na ye mu vbe ọkhan na. Mẹ sẹ ọgba rua yan odẹ rẹ, yan ọ vbe gie owa wa. Sọ ẹ, ẹ na ma, sọ ẹ. Vbọ sunu? Ẹ i lele mwẹ, ẹ i tie eni mwẹ. Sọ ẹ, mẹ nọ ẹ yi. Ike ma inu ẹ ke sọ ẹ. Sọ ẹ, my baby. Ye ma o la wẹ. Dẹ vbe ọrọ wa ọna ghe. Sọ ẹ. Igho miẹn rrie nọ ma. La, ighi le phone ẹ. Sọ ẹ. Mẹ wẹ kọ ẹ yi. Epa, mẹ wẹ tie a? Epa, dọmọ, mẹ wẹ tie. My dear, ẹ uwẹ tie. Fine girl, how are you? No, no, je ikhuo ni o. Ọ kpa sun ẹhin. Epa, boyfriend ọghẹ khin. Ima gba rrie emwi. Nine na, wẹ boyfriend wẹ gbe. A gba rrie emwi. Na ya rrie emwi. Yes. Epa ya tie ne u gba rrie emwi. No. Ga rrie emwi. Wẹ hin baba. Agwana. Okay. Ọ wẹ ne I ya ma ayọn dẹ ide. No, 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 no. Hey, shut up. No, don't tell me that. Epa, no, no, no. Epa, no. Okpia keke ne ọ ma okpia dẹ. Ọ khin mẹ na khin okhuo ne a rrie owa. Epa. Epa. Epa, dọmọ, la Mobusa. Dọmọ, yẹn wi gogo. Epa, no, no, no. Epa, no. Ẹnu a na wẹ. Epa, ọ khin mẹ na khin na. No, no, Epa, see, let me tell you. Epa, ẹnu na ma o. No. Ẹ na wo kia wu mẹ na. Epa. Hey. Iye o, a vbe wa gbọn ye. Ya ye wẹ. So. Eya wa tọn mẹ, ma mi ukpa ẹrọ, ma ti da mẹ. Je wa wọ mwẹ tẹ. Nene igho ne uwẹ miẹn vbe nene avbe club ne uwẹ kha wẹ ma yo ni. Wẹ ma ti vbe de generator ye owa. Urhiọkhọ. Bi wa wo ege na. Wẹ ri igho. Unu na. Wa vbe generator owa. Ẹsẹ yọ e. Adu agwa le generator owa. Every time wa guan re ọghe. Owa le kẹbẹ. Owa ma vbe manage si le si. Wẹ vbe calm down, wẹ gu guan. Ẹ wa wo na message vbe nọ. Akpọ wẹ ivbe best friend wẹ wa nọ, ẹ ma rhie. Ọkọ ẹ wa vbọ ni mẹ. Wa gbe vbe. Ẹ? Ẹ, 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 ofẹnbo. My sister. Wẹ mi pẹpẹ mẹ da dekọ. I wa sikọ perfume ọghe ukpo. Na wẹ big man and it. Vbene wa ya dẹ wa wẹ, na big man, na big man. Na, I wa ka dẹghe nene imoto. Ẹ i si ne u da lele mwẹ, na wẹ. Relax. Ọ wẹ iran ma vbe odẹ, si rẹ i si na wẹ ya, la, ọ wẹ ni la moto na wẹ, na wẹ mẹ i si. La wo wo ya ma, ya ma ma na dẹ, odẹ mwẹ odẹ, way to heaven. La wo wo, my brother. Ọ wẹ, okpia ma okpia dẹ na wẹ okhuo ọmọ, okhuo ọmọ okpia dẹ, ẹ okhuo ọmọ odẹ. Eh? Ria dala moto, my sister. Vbene u ta na? Ya gha ghe phone the man. Wẹ phone ni wẹ iran kere iran na. Fold. Mẹ ma ye je fold. Ọ mwẹ eva vbọ. Ẹhẹn. The one do a na phone ni nọ mwẹ big big camera, S16 nọ. Ọ i wa viọ iwu emwi na na ghẹ. Mẹ wa la imoto ni, ovbi na wa rre phone, ni na wa. Wa rhie ọkpa, wa kpa. Ọ wẹ, ọ na wa mu. Oshi. Ọ na wa mu mwẹ, ọ wẹ, do you like it? You know, no, sir, I like my sister. Well, ya fọ mi, go no me, no me go. Ẹ ma ni aluka di, ẹ ti fi. Ẹ, ọmọ dia sọ ẹ. Wẹ emwi ne uwẹ ru ni from the start, ẹ ma. Wẹ boyfriend wẹ, you no see boyfriend, you no like motor rẹ. Eri wẹ wa form a good girl. Ẹsẹ yọ e, no kẹkẹ. Àwa tẹ wa, wa mu ẹmwẹ imi, wa do mu. Lare, isẹ, a ma gbọn isi, eke na gbo ya ji. Agbẹni. Ẹ, a ma gbọn, ẹ ka ho, ẹ ka ho ẹ. Ẹ nẹ ni. Ọsẹ mẹ fi ọwẹ nẹ ni. Ọ fi ọwẹ nẹ. Emu, mẹ sisa mugu wan, mugu. Ọ wa ki vbe ghe ni. Ma ka usa gha rọn ọwẹ ghe. Egbe wa guọ mwẹ, na ne yẹn de ọ fi eke. Wẹ te rọrọ ma hu, ẹ isi, wẹ te mẹ isi. Ye mi nọ jọ da, da bia. La pa kpẹ ma mẹ ta ni wẹ. Continue. Ẹ isi. Ọlẹ. Continue, okay, chief, you say isi. Chief, ni ọwẹ yẹn ma mi egbe vbe ota na. Ọmọ sesha, wọn ẹ ghe ni mẹ ye, I like it, when I like to say bye. Ọta. Yeah. Babe, this is my home. Sit down. Very beautiful. Good. Where is it there? Sayekemẹ. Sayekemẹ. Ọkọ na i la. Sir. Uga yi. Ẹ sir, ẹ sir. Aha, mu ewu akpa gbọn kẹkẹ. Okay, sir. So, how are you? Hey, sir. Good morning, sir. Relax yourself. Uwu gie uwu yi na. Okay. Go on, dear. Yes, ọkhan ne u ya kere de, what you are talking about? Okay. Bẹdẹrẹ. Boyfriend mwẹ a te ra nọ. Okay, a te ghe nọ. Wẹ? Yes, sir. Yes. Yeah. Wa ghi kpọ, mo kpa kan ma na. Okay, then you over. Ake wẹ u wẹ vbe ẹghẹ na. You see, ẹdẹ ne I miẹn ọnii, irẹn ru sẹ, ẹ i te mudia ke, ẹ i na ku sẹ ye wẹ gbe. Wẹ sẹ. You can see where paradise, ọ ye na. Yes, the place is beautiful. Good. And here make you beautiful. Wẹ sẹ. I am going to spend on you. Thank you. This your black beauty of the way. Ẹ o, ẹ is. Ọ ma rhie ima wẹ, ẹmwata wẹ gele wa ta na. Of course, ẹmwata tama wẹ na. Oh, no, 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 wa sẹ mẹ, wa la moto. Mẹ ne gha ghe zo, mẹ ne wẹ wua, mẹ gha mẹ gha rọ gha. Ẹ wa ghe gba. Ọ ya lekere ni, ere koko do ẹgbẹgbẹ a. Uwẹ wa bu awa vbe ti gbọn wẹ na wa ghe, na wa sẹ wa la moto wa gba. Ọghọ ni vbọ, mi ta ita, wan. Situation ọ vbe rre na miẹn egbe nọ. Avbe ọmwa ni mwẹ nẹ, I vbe gu ẹre gbe vberriọ, ma gui, I wẹ ẹmwẹ kakabọ. Ah, egbe te mwẹ gha wẹ kpe de yọ re. Egbe wa rhan mwẹ, my brother. Egbe ma rhan wẹ. Egbe kpa rhan wẹ. Ẹmwẹ ne uwẹ ta wẹ ya ta. Wẹ kpe dan mwẹ egbe. Te I wẹ ẹmwẹ, egbe wa rhan mwẹ, my brother. I khuọnmwi. Tọ wẹ. My daddy, money. Ah, I never come up now, give you money now. Ẹmwẹ ne money again now. Ẹ o, ẹ wẹ wa gele wa zẹ egbe na oja na. Ọna, ọ ya, ọ do yan mwẹ. Ọ ya, ọ kẹ ba na ti ye mwẹ, a nọ ni ma rẹn. Ẹhẹn. Ọ do rinmwian uwẹ. Ẹni gha sẹ, ọ na vbe da vbe egbe ne uwẹ vbe ru ni nọ, ọ de sẹ iye vbe ru ẹmwẹ girlfriend mwẹ nọ, okhuo ne a rhie nọ. Ghẹ ghi tọ ni, wẹ a tọ ni ọ vule mẹ kobọ. Ẹbo iran ya mu uwẹ a? Ọ zẹdẹ wẹ sẹ evba, ne uwẹ na mwẹ girlfriend, ọ ye uwẹ a tọ na. Wẹ ma na Mẹ tie, na mwẹ girlfriend wẹ mẹ na. Wẹ na tie love ya. Eye love wọ sẹ uwẹ la moto, la moto gbe, tọ love wẹ vberriọ. Ne mẹ kpo ma sẹ na ọ fi vun. Vbe mẹ ye na mẹ mwẹ. Ọ ghi miẹn wa wa ko ekhuẹrhẹ. Ẹ i wẹ ne uwa bobo khian, dẹ ne ọ zẹ wẹ dọkpa na, dẹ ne ọ de mu ikpa na, wẹ gbe, a gbe emwi uwẹ uhunmwu David. Ẹghẹ ni, irẹn lele okpia ni kpa. Te wẹ iye vberriọ. Ọ ma vberriọ, wẹ, a wẹ, ọ ma ọgbẹ. Give my money, give my chop bitter. I no need you, I no need you, I no need you, I no need you. Wẹ sẹ, sẹ, wẹ. Iyo gba wẹ ko nẹ. Iyo na wa bitter. Ah, sorry, what happened, sir? Ẹ ma wa tó. Ìwọ nù. Bro, you are provoking. Okay, o tọ ta ra. Ya, ta ke ju ẹ. U tọ ta abi? Na, ye, ya, iguale, iguale, iguale. A vbe lele ẹ, a lele ẹ, fo wa, wa, mi zi egbo jare. Oh my good God. Ẹ isi. Ẹ isi. Ẹdẹ nẹ. Gbagbe. La. Iwẹ ne uwa rrie owa. Ne u gualọ. Wa ye mudia kẹ je mwẹ. Wẹ lọ ki wẹ amẹrẹ, amẹrẹ ya yi. Iye sọ itan na chọnrọn. Boza ima. Abakọ. Kọ, bo mu. Kọ. Ya ya. Ọ ma je church. Ẹ o, ma je. Sato. Ma je. Kọ. Ma vbe gẹ mwẹ wa strain na wẹ ma wa te ba ni. Imẹ vbe ye. Ọmọ ma baba. Ah, u khin wẹ gbe sha. Kakabọ. Kọ ye. Ya wẹ ma, ya kpa. Ya call you, ya so wa. Baby, let's go. Come on, ma gbọdọ to. Ọmọ, wẹ se o. U khin wẹ gbe sha. Kọ ye ma. Ẹ, lare, imẹ lare. Lare ghẹ ya miẹn. Babe, lare, ide o. Iye, tie mwẹ. Biana. Ye vbene imẹ mose na wẹ ma wẹ mwẹ. Ma wẹ. Okpia na wẹ ya kha kpu wẹ mwẹ. Ye igho ghẹ bun gbe o, odogwu bẹnbẹnbẹ. Ye. Eh? Wọ vbe kha wẹ ne ọmọ dọ kẹghe rriọ a dee. Ọmọ dọ, ọmọ dọ, ọmọ dọ. I vbe rhie okpia guẹ na, uwọ. I ma ho ni do a yo ja ne ekene ru yẹn ye. Ọ ya ya zẹ egbe, wẹ vbe ye. Ọghọ nọ na, I ma solo. Ẹ miẹn emwi ọkpa ni mẹ a ru ne uwẹ ha wẹ ọmọ ra ọmọ. Ema, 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 ọmọ na na na. Sokhuo ni ne ọ sikan lele mwẹ ni usẹ dan, usẹ jọ ẹwu jọ iyeke. Ọnii ọfo ni uwu wẹ mwẹ. Ọfo. De na na gu wẹ je church. De nọ ihin. Mẹ ọ vbe pastor. A rhie oya ghe nẹdẹ, ọ ma sa rhie ọghọ gbọn. Mẹ rhie oya vbọ na. Rhie oya vbọ na. Ah! Oya kẹ ẹdẹ. Right from day one, iran họn. Je, e sugar lala, e lala e honey, e lala e sugar. E honey eso do a khin. Ẹ, ovbi oguo oja, ovbi oguo sọnnọ, ọnii ẹ i gia tọ nọ ma ma i nọ zua ni. Ọnii wẹ wẹ mọ, ọga, ọnii nọ wa, ya fail wẹ. So, ẹ jẹ to wẹ gbogbo rẹ. Te rhie nọ rhie ọtẹn mwẹ ne okhuo nẹ, nọ rhie. Ọmọ ọkpa ma ọmọ okhuo ne uwẹ nẹ. La ọ ye vbe wa waste mwẹ, sa gia mwẹ mudia khẹ mwẹ. Ya rre do miẹn wẹ. Love you, mommy. So, Jesu ne bi. Is a matter with them. Ke, ẹ o, ẹsọ ẹ na mu okpia vbe a do wa na. Okpia vbe mu okpia yẹ. Ediọn mwa. Ediọn mwa. Ọ gha rre erha nọ, ẹ vbe di mẹ. Ne ọ sẹ rre uwa. Ẹsọ ẹ mu a do wa, wẹ irẹn khian rọnmwẹ. Vbe u mu obọ vbe rre ẹsọ ẹ na? I ma o. Oke, vbe irẹn hin wẹ isi? Ii, ọ wẹ, eni, vbe imẹ gha miẹn wẹ, ẹmwẹ ne I zẹ wan ne imẹ yọ. Osanobua. Oke, wẹ i miẹn okpia ni wẹ re wẹ, wa i tama ẹre. Ya tama ẹre. I ma te emwi rhọkpa ma ẹre. Ẹmwata. I ma te emwi rhọkpa ma ẹre, I wa wan, I na wa ghẹ. Ọ gha sẹ na, ẹ ghi abọ. Wẹ a miẹn okpia ne ọ gha khan imẹ kọ ye kọ ye, ọ sẹ ne ọ bi mẹ gbava. Eso ẹwẹ ye khian ma rre. Eso na wa sẹ isi ne ọ wa wẹ gbobọ ẹre, ọ wẹ ediọn wa ye gualọ. Ẹ o, ọ wẹ obọ gbe isi gbe. Ọ wẹ obọ gbe egbe. Ọnọna na, irẹn wa enjoy. I na wẹ, ọna ne imẹ ghe na vbe mwẹ. Ọna ne imẹ ghe na. Ẹ ediọn mwa. Ẹ ediọn mwa nọ vbe mwẹ, ma kha ediọn mwa. Emwi ne imẹ ghe gin ne okpia ni, ovbi mwẹ bẹghe. Iye rhunmwuda na nẹ sẹ. Ẹrhu ka na. Emwa wa na nẹ rhunmwuda ọna ghi ukpo kẹkan. Ẹrhu mẹ ka na. Iye ko nẹ, ne imẹ ghi ye na tie aka abọ rhie uku gbagba. Wa mu ediọn mwa die owa. Ma Musa wẹ ima rre owa o. Wẹ si kpẹrẹ lọ ni. Wẹ je la wo wa ya tama mẹ. Tẹrẹ ina tama. Ẹ je tama mẹ mo ba. Wẹ je na tama wẹ. Wẹ je na tama wẹ. Ha? Wọ ju vbi rre a? Wọ ju vbi rre? Wọ esu wọ ọkpa ovbi aleke nọ ẹsẹ ẹvbo na. U wa sẹ ovbi ọkhan ne kherhe, ovbi ọkhan kherhe nọ ẹda wa ma gbọn ne sọgbọ sọgbọ. U sẹ wẹ diọn ọmwa nọ biẹki biẹ gualẹ. Nọ diẹn erha uwẹ, ẹ wẹ ya lele. Ha? Ije. Ẹ sunu o. Ije, vbene I ghẹ ẹre na, ọ ye vbene I ye egbe mwẹ gbe otọ gu ne uwa gbe vbe owa na. Utu mwẹ gha sẹ ọkhọkhọ obọ, ena ọ i gu ẹe viọ. Dọnọ gu ẹe viọ. Ije, ẹhẹn. Ije, ne u na ije mwẹ nọ. Hin. Ne u na ije mwẹ nọ. Wẹ khama mwẹ emwi ne ọ rhie happiness ne imẹ ra? De ne ọ rhie happiness nuẹn? Ediọn mwa rhie happiness nuẹn. Ọ wa rhie happiness nuẹn. Ediọn mwa rhie happiness nuẹn. Imẹ gha mu wẹ na ghẹ ẹgba. Ẹgba. Ẹgba gua. Iyọvbe ẹdẹ marriage mwẹ, iyọvbe tota. Iyọvbe tota. Wa ro wa. Ẹhẹn ma. Ọmọ a do miẹn na, bu wa vbe Osato, iyẹn mẹ, ọ wa ya gbẹbẹ, ọ wa ya rhan wọn mwẹ. Ya de isi, ya de. I ya kpa sẹ uwa ẹvbo wana wana, ọ miẹn na sẹ uwa ye. Wa miẹn, ẹdẹ nẹ na, ya rre ni sẹ uwa. U da muẹn, u da muẹn, u rre ivbi owa na, ọ wẹ ru wẹ, dọkpẹ ne I ya wẹ nẹ yi. Dọkpẹ vbene imẹ ju wẹ nẹ, ne uwẹ a na ta wẹ, u khian rre hẹ, gbẹdẹ ọrẹ ọnii mẹ bẹghe ẹre. Uzọla eva I wa je na, a dẹdẹ ghi rẹn mwẹ sẹ ọre. E phone number I ghi yo, mẹ a tie ẹre, ọ wa bounce. Ya gbẹn vbe WhatsApp ẹ yo. Eh? Ọ, irẹn ghi khuiẹ ya, I ma dẹdẹ understand. Mẹ i mwẹ number vbe ọ si ẹre rhọkpa, mẹ vbe tọn rẹn ne ọ ghi iran ne ọ vbe tie iran ne iran. I tie vbe iran tie ọse nọkpa. Iran vbe wa sikẹ gbe. Okay, Ẹve. I tie ọnii. Wait. Ọ wẹ gbe, wa de okay. Yẹn ma ọnii mu inọ bọ ma rọkpa rọkpa. Mẹ zẹ tie, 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 ẹ mu. Do se ẹ na. Ọnii mi te sẹ wa block ima. Ọ ghi mẹ yo. Ọ ghi mẹ yo. Ọ ghi mẹ dede yo, yẹn wa block mẹ. Wa ghe. Ẹ ma, ọ wẹ egbe ra yẹn. Ẹ ma dẹ ọnii mu e phone ọmwa rhọkpa. Afianma khian gbe mwẹ wa. Eso wa kpa wa, wa tota ke okpia. Okpia ne ọ ma mu igho yo. Okpia vbe mu okpia ediọn mwa. Osanobua ye vbe mu wa, oje wẹ na mẹ so na. Ya na miẹn Osanobua rhie mẹ. Ya na miẹn. Kọ yi ma. Ihu. Kọ yi. Kọ. Edia vbe ye. Wẹ ma, mo saro. Ẹmwẹ sẹ ya mwẹ ya sẹ edia. Ọ i rhie unu kpẹdẹ ne ọ khian dee na, ya tie ẹre. Efo ọghẹ yo. Ẹ, I to miẹn wẹ ọ block mwẹ vbe line. Ẹmwẹ wẹ ne I sẹ edia ne I do nọ, de emwi ya ye ẹse. Ọna ma vbe mwẹ wa vbe a tama wẹ fẹ. I sure wẹ te ọ block ovbi iye. Mẹ a wa tie, tie, tie mu. Ekhi mẹ khama mẹ wẹ, ovbi ne ọ ya tota ke okpia, okpia vbe owa. Wẹ ne I ta na. I tie osi ọre ne okhuo. Ọ wẹ gbe ra rẹn. I ma si osi. Mẹ ma kọ yi. Ọghe okpia ne ọ rrọọ ni, ọ ye mwẹ wẹ emwa okpia ne ọ guan kan na. Wa họn, rhunmwuda wẹ, ma vbe sẹ ọgba khian, ẹdẹ ne ọ dekun nene okpia na. Ẹ wa nọ, ọ na do kpa sẹ mwẹ la imoto vbe ẹdẹ na. Ọ na kpa sẹ uwẹ la nene imoto. Imẹ nian mu ye ẹmwẹ o. Mẹ nian mu ye ẹmwẹ. A giẹgiẹ ọmwa, ẹ rrọọ ekhọe. Ẹ rrọọ ekhọe. Ne ọ vbe wẹ ke uzọla eva dee nian, ọ ma la owa. Ne irẹn vbe tie iye irẹn, mẹ vbe tie vbe mu. Idobọ ẹrọ yi ma. Okhian mwẹ, okhian ne ma. A te wa mu gbe izama mu a kha ne iwinna vbe rhie ebe ọmwa. Vbene emwi hia ye na, emwi ọkpa ne imẹ ra re nọ sa na miẹn wẹ, Na do miẹn wẹ do keke, ọ do gha gbe ima rẹn. Osanobua nẹ regret ne ọ na. Idọgbọ ẹrọ yi ma. Osanobua, eso ẹ ma ẹse ne Osanobua ru nẹ. Ọ ma ẹse ne Osanobua ru nẹ. Ovbi mwẹ ni ẹse ne Osanobua ru nẹ. Ọ ma yi ma, iwẹ ni wa vbe sẹ dia, idọgbọ ẹrọ. Ọ ma wẹ sẹ. Ọ vbe a ko. Ẹhẹn. La gu iran do. Ya vbe mu ye mwẹ. Ya mu ye mwẹ sọ. Do. Brother, never give me money. Ah, I no be your customer. I dey come this place always now. No worry. If I comot, I'll give you money. You never first pay me for the one wey you dey owe before. How many things I buy? No be only 200 I dey owe you. I'll give una now. What did you come away? Huh? I'm not going for you. Can you borrow my? You can hear it. You turn on my way. You dey worry your mommy. Na mi a nẹ vbe na ye ne okhuo lele bọ. Ọ wa ye gbogbogbo. Ọsẹ. Wa tọ. Jọri, jọri. Ma rhie emwi. Ma rhie emwi kherhe wa ba. Uwẹ na wa ghi khọn ọkpa zo na vbene u ku de ruẹ. Ẹ ka ma ghẹ mu okhuo na wẹ ẹvbo na, ra ẹmwẹ ye ru ọriọn. Ne u gia rhie emwi, na sọ ni ra. Ọ ma guan iwinna vbe te ẹdẹ iwinna rre good. Gia rhie evbare. Ọsẹ. Emwi ne ọ rre evba wẹ, vbene ovbi hia ye na, mẹ vbe miẹn nẹ wẹ ẹsọhẹ, ekhọe degbe sẹ vberriọ nẹ, ọ ya tota kie okpia vbe owa. Ye na ya sẹ rae. Wa. Ya move on with your life, really focus. Ẹ o. Ẹ o, you understand. Wa sẹ so ẹ. Ya move on with your life, man. Ah! Ẹ o te kala wẹ sagi. Ebe gbu wẹ ye otọ. Ebu wẹ de oke. Na ba mẹ gọ si mi oke. Wa dọrọ egbo ya nẹ. Bẹ, bẹ, bẹ. Eba wẹ dẹ go dẹ. Iye ze gbo wẹ, ọ te sa pass away. Agbera ni nẹ. Ẹ o, imẹ gẹ yu asẹ kpi mọ kudurọ wa vuọn. Ẹ bu wẹ guan okpia na. Ikun ni Musa ya fẹ ya kpọ vbe. Okhuo wẹ ka ke, na mi ba wẹ guan okpia. Ẹ, uyinmwẹ okpia wẹ ka, uyinmwẹ okhuo wẹ ka ni kẹghẹ ni a dia. Wẹ na te wa khian lẹkẹ. Wẹ a ghẹ ke ban kpa ne vbe gbe uwẹ khian ya wẹ a die. Ke ban kpa ne mẹ khian gha suẹn rrie wẹ yo. Mẹ a rrie ẹ, I rrie wẹ. Wa ghe ne ọ sunu khian wa gbọn, wa ghe ikhuo ne ọ mu si. Na vbe kun efiakara ne ọ sẹ ni. Ẹ, ni, nọ ni ne bua ni, ẹ, okhuo ni khian. I check you out. Ozẹ, ẹ, vbe hia fẹ ya gbọn dẹ, ẹ yi tama wẹ ba. Mẹ ti lele wẹ a zuọ, because mẹ na kere rere mẹ wa focus ye wa ku ma yi na ze, ye ti wẹ zuọ. Mẹ gu wẹ gbe, ọkhọ mwẹ tie ọre mianmwẹ. Wẹ iran te ka wẹ te mẹ, oghi mẹ bibi jọn da wẹ, wẹ mẹ emwi ne uwẹ ru. Ẹ wẹ, eban uwẹ ye otọ. Eban wẹ khian wẹ, iwinna ne ọ ma zẹ di ye o, iwinna ne ma nọ, ebun wẹ a rẹn. Oyọ. Mẹ sọ ẹre wo ni, wẹ ku ẹdẹdẹghẹ. Wẹ mẹ mi ka ta sin bread ọre mi ru, ẹ wẹ. Iwẹ ya ta ko kpia nẹ. So, u ye te hia cha, ẹ ma na wẹ ma gbọn. Ya wẹ gualọ ovbi ka kpare bu ẹlugue. Na wo, to le gbe ta na rẹ. Wa ya lu kpia na. My sister, ya tama wẹ. Ah, babe, because this is not just a house. This is a mansion. Like, a mansion. You can say that again, baby. Ah, ah, babe, wẹ wa lose guard ma. Issue. Ọ ma te ẹ ti vbe mu ima a kugbe. Wẹ no sikẹ yeke. Bestie to bestie. You know. I will go bestie now. Hey, hey. Hello. Pardon, sir. Baby. Yeah. Sit down. Dọmọ. Yes, sir. Dọmọ, sir. You are here now. Oh, yes, sir. Anywhere I be. I ka miẹn ọnii gba va vberriọ. Yes, sir. Of course. Then come and hug me. Oh, wow. Pardon. Honey, sir. I hope you don't mind. No, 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 no. Iyore. Dọmọ, sir. My dear, what you here now? Iyore. Dọmọ, sir. That's good. Fine girl. Dọmọ. Dọmọ, sir. Beautiful. Sit down, sit down. Avọse wẹ na ya mose. Ya mose. Yeah. Ma miẹn Becky nọ rrọọ. Ọni wu na? Small pepper. Ẹ wu na? Ọ ma rre. Oh, shit. Then, on Sunday, if you are there. Of course. Of course, sir. That would be a pleasure. And I think. Yes, sir. Well, let me leave you guys. Why are we? Okay, Daddy. Where is sir? When my husband, my come home. Where is sir? You can take up there. Okay, Daddy. Dọmọ, sir. Wa rhie emwi, wa rhie emwi. Babes. Wa rhie emwi. Uwu igho eje. Update, update. Uwu igho eje. Uwu igho eje. Relax. Azi, relax. Wẹ miẹn perfume ọghe wave. Egbe wa guọ mwẹ. E perfume na, ọ gbẹdẹ 500,000. Ah, nẹ, my sister. Wẹ de ghi parlour, wẹ a la bedroom. The club in Uju. Imagine the club, the club. Ma hu ta ni hu susu ni boyfriend mwẹ, ma wa khian. Ọ wa miẹn. Ọ khian te dọlọ kpa yẹrẹ ka. As a sharp babe wey you be. Wa, dada ma wẹ ke wo girlfriend. Mo ti a ni ka ya kpa yan wa nẹ. Ọ na ghe vbe bu avbe ne wẹ ghe baby. No. Na miẹn nọba. Babe. My voice will put on. When you have my best friend among all of us. My voice is. What is your name? Okay, matter. My shift. La wa, best friend go. Ọmọ sẹ abi. Ọmọ ẹ wọ sẹ, imọ ti yan yan. Iye mwẹ. Wẹ a miẹn emwi ne I yi mẹ ru imẹ re. Mẹ i gualọ iran o, dada, I je va rrie agbọn dada ye ẹzẹ. Iran biẹ mwẹ a dia agbọn na ma miẹn iwu, iran khian do khama mwẹ vbene I khian ya live life mwẹ. Wẹ a ta unu na, wẹ ta na. Your boy kunu, ijo, ijo, my sister. I meet you, I meet you. Ijo, ijo. Yes. Ah, woman, mẹ na wẹ shift se ba. Ẹhẹn. Iye mwẹ na embarrass me. Ghe gbe amọ. Ọ ma ghe shift coat, ọ ma ghe suku. Eshi fi la moto nẹ, ọ wẹ vbe na mu etiẹn ọmwa, ọ na mu. Ọ wẹ igiatọ, eje mẹ wa mu yan. Igiatọ wa poison iye mwẹ, mẹ against, eshi fi against mẹ. Ẹsọ, ya kpọlọ na ta na ta. Irẹn ghe e life ne ima live na, ima ya gba ru wẹ kugbe, you understand? But ọ kẹkẹ ne uwa call you. Ẹdẹ ne ọ khọ mwẹ, I call, I call ẹdẹdẹ ne ọ khin mwa na na. No, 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 no. Ne iran die wa, ne iran die wa. Yẹn ma ni tota ye wẹ diẹn ma, a i diẹn ma, I shi fo, I diẹn ma. I shi fo, I diẹn ma. Iwinna igiatọ ne wa mu yi mwẹ. Ẹyi ne ọ ma miẹn wẹ ya khian lele iwa ẹre. Eni iye mwẹ wa ya gbe ẹghẹ ne wa gba yan mu. Ẹ gualọ, wẹ nọ la ọ. So, ya tie ẹre. Iye, iye. My sister, enjoyment. Ni de nu awọ ni ya rrie guẹ, ne wa si okuẹ. Iye, iye, egbere aji mẹ, prayer warrior, ne iran kpo church ni ọmọ odọ. Ọma o. Aye. La, ma ye gbe chief guan, ma make him up with Chief. Iguẹ guan nẹ. Iran wa mwẹ mwẹ, ọmọ mwẹ nẹ. Ọ khama iran nẹ. Really? Ah, wẹ ne I khama wẹ ọ ji igho mẹ vbe ẹdẹrriọ. Then ma vbe shift the office, ọ wẹ ne wa ji igho mẹ. 300,000. Wa ya mẹ, iran ya mẹ ne I ya rrie emwi. Just like that. Ọnọna wa, ọ wa khẹke ne IV ne ọ sẹ mwẹ. 300K. Ọ wa ya mẹ. Ọ wẹ vbene I ya mu orhiọn chief sotọ, iran wẹ ẹmwẹ ọnrẹn, wẹ chief ghi, ẹ ghi de vbe a he vbe, I ghi de, a ghi ye vbene okpia ne okhuo gue vbe owa. My sister. Okay. La wo na zẹgiẹ, na zẹgiẹ ti bẹ wo ni kiyeke. Na zẹgiẹ wẹ. Understand? Na fast. Wa need to go. Very soon. You need to travel to Dubai. Very soon. Very soon. Very soon. Ẹhẹn, that being said, that wo, la wa. U si ọwa khọn, ya gbu si mi. Wa ya sọ gbe ike na. Ẹ o, ebe ni tie as gẹ ima. Mẹ lele ẹre na. E tẹ mẹ o. Eshi fi ẹ igiatọ nọ wa. Igbẹbẹ, iwọ nọ, iwọ nọ. Ẹghẹ na, igho wa tọ wa o mẹ. Ẹ o, ẹyi nọ ma gba ni, igho wa ba lọ. Saike mẹ. Nẹkpẹnẹkpẹ nọ na sirri uwa. A gha rhulẹ sa mẹ o, a ghi digiẹn gba nẹ. Baby, ready? A ghi rhulẹ fe, nẹkpẹnẹkpẹ nọ na sirri uwa. How you doing? I'm fine. Ehọ nẹ mwẹ o, ma miẹn ghẹ uhunmwu afian ẹn ba. Come. Hey. Yeah, I take care of it. Wẹ ne u ka ya na dẹko yi, ma wan mwẹ yi. Ira mẹ ready. Usaki na le, okay, okay. Ah, ah. So, I say, okay, when ma gun ebi na sun. Sorry. Now you are my daddy. I have to give you the best. The best. Ghe lip gloss mu wẹ. Yes. Do you know what I want to? Imoto ni ma need to change. Okay. I think Lexus, what's it called? 350. 350. No, don't need that one. Why, Daddy? No, we don't need that. Why? Why? Who's at the gate? Are you expecting one? No, I don't think so. JLK for you. JLK. Yeah. I like that. Mama boy like a Benz. Why? Because of amẹ. Mama amẹ. Something like Toyota or Lexus. Hey, Daddy. Yeah. Ọmọ ọse mwẹ. Wẹ, ọse mwẹ Iyore Ivy. Kevbe Becky. Who is Becky? I don't know that. U ma rẹn Becky? No. Ah, the other one, wẹ Iyore Ivy wẹ mobọ miẹn. Yes. But the other one, ẹ mobọ, ọse mwa ni Ugbẹvọ, Urowa. Is that? Yeah. Okay. I'm trying to. No introducing you now, see, because they're just complaining. You know, you look up to me like, you know now, Daddy. You know what? Now I introduce them, no, I love all, but their character. No, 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 no. They're very nice. Are you sure? Yes, Daddy. They are flexible. Very, very. Flexible. Very, very. Flexible. Yes, Daddy. I want that. Okay, Daddy. Okay, do you know where a guy in the past year? Okay. Oh. So where? Yes. Are you talking? Wow. For real? 500 by 500. So when I am in factory, well, all the big birthday, man, two times. Okay. Yeah. Hey. Birthday wẹ? Yes. 2 weeks time? Yes. Just 2 weeks here? Yes. Ah, Imae. For real? Yes. That's sweet. Sweet. Very, very. So, so sweet. I can't wait for that. Let me take from the drink. Zibinu sakimele la. No, wa otọ ni wẹ. Don't worry. Don't worry. You know what? God send it away. My guys need it. Ma will trust our say well. We are going to use them. Wow. Yes. Yeah, ọse ne ọ rrọọ, eh? Ọ wẹn. Ah, ọ miẹn wẹn wẹn. Ọ kakabọ wẹn. Iyore mwẹ wẹn. Ẹtin. Ọ miẹn wẹn wẹn. Saikemwẹ. Sir. What is wrong with you? Eh? Look at the time. Egu ma vbe rrie evbare. Come on, go do it. I'm sorry. Gate man na rre evba, vbọ wa tie mwẹ? Wẹ vbo? Vbọ wa tie mwẹ yi ẹ? Iya. Iya. Mama G. Iya. Mama G. Iya. It's a G for general. Dem call Mama G nọ na, nọ la vbe ogbe baba na. Vbe a tie G, G, vbe a tie street. Only, no verify, no wa verify. Bọbọ, ne ke tie wẹ si, u rhie khian idi mwẹ, wa wẹ, by the way, wa wẹ kọna ni. Kọna wa. Eh, wa. Ya kpe pan mwẹ. Go wash my pan. Yeah, today, yeah, na gha ọka o, gia ukpo gie ba, e de gbe ikpa ye. O wa wẹ na re. Wa kpẹ ni ti, u mwẹ toilet na. Ọga imẹ mẹ tama mẹ, mẹ kpa igho wa rre. Wọ ma ni? Wọ ọga, vbene ọdafẹn mwẹ rre owa na, mu ọga vbe owa na. Ọga, yeah, you. I obey your authority. Gẹgẹ ya ke gate ni. It's a mama there. egbe mwẹ yẹn ne ya viọ ọmọ dan vbe. Chief, Chief, dọmọ. Dọmọ. Atokie. Dọmọ, vbene a ya vbe ye. Ivbi ya ye na. Wa tọ kpẹ, ẹ ya ma. Wẹ wa mu egbe ne dia, mẹ miẹn egbe. Wẹ vbene emwi ya ye, na vbe tama uwẹ rrọọ. Emwi ya ye. Ẹhẹn, ọvbokoko nene mẹ gba la owa. But he said, ẹghẹ ọ wa ye. Irẹn ghi piẹn mẹ ghi do tama mẹ ye yere ghẹ chief wẹ ni do miẹn. Elalọ nọ okpia na. Erriọ khẹke na, igho a rre nẹ, wa khian gha ru ba ẹre. Wẹ, eni wan, ọ wẹ de ara ya khian. Gha guan kan ni. Emwa vbe ikhuo ni, wa vbe gẹsi ni. Okhian ghi ye ẹvbo. A ma wa mwẹ nẹ. Ha, I trust wẹ. Ọvbokhan mwẹ to be, ọ wẹ iran viọ iran rre vbe birthday mwẹ. Ẹhẹn. Ọ wa work. La gualọ khian vbe, ma rẹn wẹ emwi hia ne ọ rre uwẹ obọ uwẹ wẹ fo nẹ. Ọkpa ni te mu nẹ dia. Emu ya vbe discharge, wa rhie obọ ye emwi, wa piọn na wa la, ẹ na wẹ ma. Iye o. Ya iyọ ni. Wẹ a gbe. Ẹ ti wẹ te ọ ghi mẹ kẹkan ba. O lọ ru wẹ ti. Wọ ẹ, wọ. Dẹdẹ ni ba vbe deba wẹ wa. O lọ ru wẹ, wọ ẹ. Ima mi de ya ẹ. Isẹ o. Isẹ o. A vbe gbe ọdẹ na vbe te vba ta. Ẹdẹ birthday mwẹ a viọ iran rre. And I ma ho ne u slack o. Ne u rhie miẹn ovbi ọkpọkpọ. Erriọ uwẹ vbe ye. Chief, wẹ sẹ, a tuẹ nẹ, contract ne u gha guan kan vbe ẹdẹ Monday. Ẹmwẹ ọvbokhan ni ma guan kan ma, ọ ma gi mẹ tie ruẹ. Na wẹ a wa rhie ban na opportunity wa ta. Yes, Okhian ye. Wẹ la discuss ẹre nẹ. Okay, sir. Emwi iran gha tama mwẹ. Irẹn vbene u ye, ma do accept ẹre. So the contract is 150 million. Ọ wẹ but the 50 ne ọ rrọọ, wẹ i rhie ne iran. Can you accept that? Sokpan na miẹn ya gba. Emwi rhọkpa rrọọ. No, whether good or bad, why you mean by 30? No, yeah. Ọ ma vbe rriọ. Accept it. Wẹ ghi ye obọ yọ nẹ. Ẹ i sẹtin kha ghẹ. It's a deal. It's a deal. Dọmọ. Dọmọ. Wẹ wẹ ma gha ta ẹmwẹ the other business, vbe ọ vbe ko. Ọmwa ni wẹ ne ọ viọ supply rre. I ma do wẹ ye vbe tie ẹre. No, mẹ na expect u ya vbe emwi hia na. Ọ wẹ ya nọ. A wẹ sẹ odẹ, wẹ vbe. Okay, let me see. Yeah, let me just call him. Huh? Enu wa hẹke nu nọ da yọn, wa ra tẹ na. Isola wa ra tẹ na nẹ. Ya kpa ti wa rre supply. Wa de yọ. Victor, wẹ na. Babes, I khama guy nene. Khama chief nẹ, we are all cook wa up with our story. Ha! And guess what? A birthday chief. Our story ni ara mi ma. Next week is just the birthday. Wow. Also, Tony. So next week, next week, ma. So ne uwa miẹn na, even wa ya prepare. Because I want to go bẹbẹbẹ ya dee. My sister. Ba mi a ghi kpia ni. U gha miẹn iran. So ya ru cake. Ya ru present ne girl ne vbe ẹdẹrriọ. So love you, one ten ten. Go loud. So, ẹdẹrriọ. The other you gone, ya jọ ni. Eh! Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh my God. E gone, ya jọ. Mẹ trust uwẹ, mẹ trust uwẹ. Yes, I love it. Ọmwa mwẹ ọmwa, I am. Vbene ọ ye na, I ghi tie a lele ọmwa ne mwẹ ẹvbo nọ. Wa nọ. Everywhere go stew. Ma believe in egbe. Ah. Ọ dia wẹ ne tua egbe ọyẹnmwẹ. I was seeing again. How can people are there? Eh? Because I don't want to be seeing me going with free fry. You understand the way. Excuse me, speak for yourself. Ah, shush it. Eh? Ẹ lion, ẹ lion gba khian. Wẹ miẹn lion lele ẹrhu ẹkhian dia. Ẹrhu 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 gba khian. Otuma otuma gba khian. Relax. Emwi ne ọ zẹ na nọ. Imẹ na rẹn, dia I ti postpone travel for that sake. Hey. Do you understand? Sit down, look, no be dog name. Lion no dey born goat. Relax. Got a GP, okay? Let's celebrate. I'm thirsty. I'm hungry. Again. Umale like one now. Please. Oh, one, for example, I rest my mo get the next person. Wahala. Of course. Wahala. So, husband, what? Saike nẹ. Wayore. Best cream. Wayore, fridge ni re, viẹ glass lele re. Best cream ni. Alaje wa la mi wo. Really? Becky. Becky, relax. A wayọn na, ya wayọn. Wa ya mu egbe birthday guy, man. Chegele. Chegele. Okay. Yes, now. Wa wayọn, wayọn, mi ọse mwẹ. Wayọn, wayọn. Wa wayọn in advance. Because igho na nọ la wa account na. Igho eso nọ la wa account na, ọ la odẹ. Ẹ ti mi. Wa wayọn. They trust you well. Wayọn. Agbata. Ẹyi ne ọ ma ma ni, ọ na te mu uhunmwu dan ghẹ rre. Chelsea. Chelsea. Chill.